Ntawm no, hnub no peb tus ntxhais los yog peb tus vauv, hnub no peb muaj ib qho kev zoo siab, sawv daws tuaj rau ntawm no. Tus tsis hais tus tsis los kua muag los yog tus los kua muag, hnub no tsis yog los kua muag rau txoj kev chim siab, hnub no yog peb ntsia txoj kev zoo siab los kua muag. Hnub no thov zam txim rau nej cov niam cov txiv, kuv yuav ua phom rau uas ob tug ntxhais, tus ntxhais thiab tus vauv no neb ua ntej. Hnub no me vauv thiab me ntxhais, hnub no neb, peb muab neb txis ua niam txiv txij nkawm. Nqaij peb noj tag, txhua tsav txhua yam cov no puav leej yog cov tuaj koom neb lub rooj tshoob. Hnub no kom neb mus huaj txhaij cawv vam, nyob nroo ntws li xub ntab, nroo nqees li xub mus. Hnub no kom neb mus, neb ua ib tug qauv zoo, nco ntsoov mus hlub niam pog txiv yawg, mus hlub kwv hlub tij, los yuav hlub neej hlub tsav, neej tsa thiaj tuaj khiav neb. Hnub no yog ib lo lus zoo rau ntawm neb, ib lub hnub zoo rau neb, kom hnub no neb mus kom huaj txhaij cawv vam, muaj nyiaj muaj txiaj, tu me tub me nyuam, huaj txhaij cawv vam, tsis rau ua neeb ua yaig, neb muaj tub muaj ki, kom neb muaj hwj chim. Neb yuav tsum khaws kuv cov lus no mus, neb tsis yog kuv me nyuam ces kuv yuav tsis qhia rau neb, kuv yuav tsis hais rau neb, hais li no rau neb. Ntawm no kuv ho yuav hais rau cov khem los yog cov kwv tij neej tsa los yog cov sawv daws. ครับผม สวัสดีครับ ผมเป็นน้าของหลานคนนี้ครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน งานแต่งกับหลานของผมที่นี่ ขอให้ทุกคนเจริญพร ขอให้ทริปอะไรก็ได้อะไรมาร่วมงานที่นี่ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ไม่ว่าชนเผ่าไหนมีทุกชนเผ่ามาที่นี่ ทุกคนไปขอให้อวยพรทุกคนมาร่วมงานนี้ ขอให้เจริญพรไปทุกๆคนกลับบ้าน ขอให้ไม่มีทุกข์ ไม่มีไข้ป่วย ขอให้ดีทุกคน ขอเสมอภาคไป อย่าคิดอะไรก็ได้อะไร ขอให้มีลูกมีหลานก็เหมือนคู่นี้ ถ้าทุกท่านเกลียดท่านเชิงไม่ถึง ก็ไม่เป็นไร ถ้าท่านคิดถึงเชิญถึงผม ผมจะมาร่วมงาน ทุกคน ไม่ว่าชนเผ่าไหน ผมก็ขอยินดีทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ Kuj tsis muaj dab tsi thiab. Leej thib ib no hais rau niam tais thiab yawm txiv thiab tsoom kwv tij neej tsa sawv daws uas rov tuaj koom peb lub ngas no, yog tus tub thiab tus nyab. Kuv yog niam yog txiv na, es kuv yuav hais rau tus tub thiab tus nyab tag tso, kuv mam hais nej rau sawv daws na. Nqe thib ib no hais rau neb ua tub ua nyab, hnub no neb los sib sau ua neej lawm, kom neb niam yuav mloog txiv qhuab, txiv yuav mloog niam hais. Hnub no peb yog neb niam neb txiv, neb yog peb me tub me nyuam, peb yuav vam thiab cia siab hais tias hnub no kom neb mloog niam mloog txiv hais, neb thiaj tau lub koob zoo lub npe zoo. Tsoom niam txiv thaum ub los yog neb niam neb txiv, peb los yog neb niam neb txiv na. Hnub no neb yuav khaws tej lus liaj lus kub coj mus khwv kom tau neb ua neej kom zoo li xub xub mus, zoo li xub xub ntab, kom muaj noj muaj haus, niam tais yawm txiv tuaj los neb thiaj zoo zus ua teb ua chaw. Niam tais yawm txiv txawm muab ib tug neeg rau koj los ua koj poj koj sev los yeej nco ntsoov hais tias yog niam thiab txiv thaum ub los yog koj niam koj txiv na, peb los yog neb niam neb txiv. Ces hais li no rau neb mog, neb rau rau siab mus, rau siab ntso khwv, tsis txhob mus ua zoo ua ntej na. Ces txiv hlob tsuas muaj lus hais li no rau neb ua tub ua nyab na, ces hnub no neb sib tub yeej, neb tab cuab tab yig tiag tiag thiaj tau muaj noj muaj haus tej xwm teb xwm chaw, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj, mus ua dab tsi los kom tau mus tu tub tu kiv kom tau tub tau kiv, tu tub tu kiv los puv tsev, puv vaj puv tsev na, khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv nag. Txiv tsuas muaj lus hais li no rau neb ua me tub me nyuam xwb nej mog. Nqe thib ob no kuj ua tsaug rau niam thiab txiv, muab ib tug neeg rau peb lawm los niam thiab txiv ho tseem yuav muab muab nyiaj muab txiaj coj los rau peb coj mus tsa me tub. Luag nug hais tias tsa nej tsa nej cuab los peb yuav tsa peb yim ua neb tsaug ua niam ua txiv. Tsis tas li ntawd peb tseem ua neb neeg los neb tseem yuav muab nyiaj muab txiaj rau peb thiab. Peb tsis pom qab yuav muab dab tsi ua neb ua niam ua txiv tsaug nej mog, tsuas muaj lo lus ua neb ua niam ua txiv tsaug qhuav qhuav xwb. Hais li no rau neb ua niam ua txiv mog. ข้อที่สาม ขอยินดีทุกคน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ทุกคนทุกชนเผ่า มาร่วมงานที่นี้ คือก็ดีใจอย่างยิ่ง ทีนี้เราก็ได้ลูกสาวไปเป็นให้เราแล้ว เราก็ดีใจทุกคนมาร่วมงานที่นี้ ก็ไม่มีอะไรก็สำเร็จ คนทุกคน ก็มีแต่คน เอาว่าขอบคุณทุกคนเท่านั้น ไม่มีอะไรจะให้ทุกคน แต่มีแต่ความขอบคุณทุกคนเท่านั้นน่ะ ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ Kuj ua tsaug rau niam txiv.